Mi ta kere ku en general e kuido di bo salú ta kuminsá ku e prevenshon. Zorg ku bo lifestyle ta mihó. Ke men no sinta henter dia. Hasi bo ehersisionan, al menos 30 minüt kanamentu pa dia. Zorg ku bo ta kome saludabel. Pero esei ta hopi fásil bisa di mi banda, pasobra ora un mama di kas bai sali pa kumpra kuminda saludabel i nos ta bisa nan: "Señora, kome mas fruta, kome mas berdura", esei ta partinan mas karu di bo henter basket ku bo ta yena kuné. Nos sa ku inflashon awor tambe ta un ròl mas grandi. Dus prevenshon ta e manera, pero no ta bai ta un manera fásil. Problema ta ku nos tin ya kaba hopi pashènt ku bo no ta bai kura ku prevenshon mas. Toch bo tin ku duna nan e kuido médiko pa kura nan. Un hende ku ta tin su diabetes kaba, tin su problemanan di preshon, tin su problemanan di diabetes. Esei tambe tin problemanan di su wowo. Anto, bo no por stòp loke eigenlijk e daño a hasi kaba durante tantu aña. Dus, e tambe hasi e proseso mas slow, pero e no ta bai kura bo. E nobo generashon, fe hubentut, nos tin ku ataká einan. Hopi biaha mi ta usa palabra di un bon amigu di mi, "This is the lost generation." Loke nos ta den kaba, bo no ta bai kit'é mas. Bo por hasié bai mas slow, bo ta break i bo tin ku zorg ku e nobo generashon no yega unda nos ta awor. Esei ta e prevenshon. Dus, ora bo bai pafó, no bai sinta den solo henter ora ku wowo habrí bai wak solo. Esei no ta un bon idea. Si bo sa ku bo tin problemanan ku bo no ta wak bon, no bai bisa: "Ah, mi ta warda te mañan kiko ta kiko." Ora bo bai bo dòkter di kas, splika ku bo tin e problema di bo wowo. Ora bo bai optometrista, e ta hasi su vooronderzoek, e ta bisa bo: "Si, bo sa, mi ke ku bo por tin un problema, mi ta bai tuma kontakto ku e spesialista di wowo. Ok, nos ta bai mira bo, señora, bin." Anto bo ta mira ku e pashènt yega. "Well, nos ta kere berdat, nos ta wak, señora, ku bo tin un komienso di un katarata. Nos tin ku bai operá bo." Pero mesora eigenlijk ta wòrdu bisá, pero e no ta algu di urgensia, esaki ta algu ku mester madurá, pasobra bo no mester operá muchu trempan, pasobra anto e resultado tampoko no ta bon. Dus normalmente ora un persona tin un katarata ku ta kuminsando, nos ta sigui kontrolá e pashènt i gemiddeld nan ta wòrdu operá dentro di un aña. Loke nos ta nota ta ku na Aruba nos tin un otro problema ku hopi di nos pashènt tin ora nan mester di un lens, ora nos ta replace e lens di katarata. E lens komun i koriente ku nos ta usa den mayoria di personanan ku ta biba den westerse wereld, nos tin hopi pashènt ku tin un tamaño òf un size ku ta kai pafó di e normale spectrum. Dus eseinan mester bin on special request. Anto bo sa eksaktamente unda mi ta bai, pasobra awoki ora bo mester di algu ku no ta komun i koriente, ya bo tin problema di henter supply chain ku no ta funshonando. Bo mester di un bateria spesial pa un outo, bo n' ta hañ'é tampoko, pasobra no tin. Anto e lensnan aki tambe nan tin ku bai hasi spesial pa e pashèntnan di nos. Dus tin biaha, nos ta bestèl nan na ora, nos ta kere, pero nos no ta haña nan na ora. Esei ta hasi hopi pashènt tambe desepshoná i eigenlijk, ja, nan tin rason. Pero e parti ei ta fo'i di nos man. Nos ta pag'é kaba, promé ku nos hañ'é i ainda e no ta yega pasobra no tin. Esei ta un problema.